Baengh orn nyei oc. Ih hnoi daaih mv zeiz mbong bienh mbiauh loh ih hnoi. Mborng gaax mi'aqv. Deix fu'jueiv gorx daaih camv gorx naaiv biaa biaa dauh nyei. Mv zeiz mbong bienh mbiauh loh. Jorm haic loh hitv naaiv. Jiex deix jiex mbong. Bun mbuo mienh muoz yietc zungv taux deix mangc oc. O, ngaanc nzung maeqc. Deix bienh naaiv wuom, bienh naaiv pa'mbatv faaux aqv. Hitv maaih mbing suiv gaengh siou ndorn nyei. Jorm maaih mbing suiv gaengh nqaai. Mi'aqv. Mi'aqv. Deix zueiz ga'naaiv mbienx mbiauh nor. Gaax daaih lov maiv hoz zuqv daaih zorqv wuov, mba'ndaav lunh benx hoz zuqv deix naaiv. Mingh loh, mingh loh, faaux mbong loh, mbienx mbiauh loh. Jiex deix taux jiex loh. Deix njimv cie gorngv deix naaiv. Njimv hov. Taux jiex mbong daaih loh. Mbienx mbiauh loh ih hnoi aqv. Daaih duqv kungx daaih taux deix mbienx mbiauh oc. Yiem go yiem fatv hnangv daaih duqv kungx aqv. Taux jiex kouv haic wuov aqv. Zieqv, paux jiex mbienx mborqv. Mbienx ndiev faaux. Paux jiex mbienx, mbienx aqv mingh maah. Naaiv dauh gux gaeqv dopc, naaiv dauh gux, gux aqv, mangc mv bung oc. Gux aqv. Gorqv-mingh aqv maah, gorqv-mingh mbienx mbiauh. Ninh maiv dungx ninh wuom maah. Ninh jiex mbong naaiv gorqv-mieqv, gorqv-mieqv. Aengx nqaai naaiv, ndorn naaiv. Faaux mbong faaux jiex zuiz gouv aqv. Mingh lov guoqv, setv zeiz. Ndau gux ninh jauv donx jiex naaic maah. Huv, kov jiex faaux mbong naaiv. Taux jiex mbong daaih loh. Ga'tiux ninh zorqv ga'mingh zorqv keng aqv. M'caqv nauz aqv. O, jangx gaatv taux ndiev ndiev naaiv. Ih hnoi daaih bienh deix naaiv. Faaux jiex baengh daaih loh. Zoux liangx zoux ndeic mienh naaiv kouv haic oc, zoux zoux faaux mbong zoux liangx zoux faaux jiex jiex kouv haic oc. Baengh orn nyei oc, laengz zingh oc. Fai mangc daaih. Mangc oc, biaa. Buonv ziangx maeqv naaiv njiec ndiev mingh. Mangc ndeic camv nqoi nyanc nor juangc ndoih camv gorx. Mingh se mingh camv gorx juangc aqv. Nor juangc maeqv camv gorx naaiv, maeqv gorx camv ndaaih. Mbiauh nor, ndiev njong nor juangc gorx duqv 11 bau hnangv. 11 mbuoqc ndiev naaiv. Naaiv duqv jiex mbuoqc hiuv mbiauh nongx gorx naaiv. Mienh siex deix ndiev njong nor, dingc siex dingc. Dopc maaih njoih. Dopc maaih. Ndeic ทำงาน ndeic. Ndeic mbuo ทำงาน mbuo ได้กินข้าว. Mbangc ndeic. O, mbiauh nongx gorx, mbiauh mbaang mienh siex. Mangc oc. Ndoih miev siex bienh mbiauh laaix. Maeqc naaiv, maeqv gorx maeqv jangx. Mbiauh nongx gorx. Mangc daaih naaiv. Huaav wuov janx naaiv. Fu'jueiv simv ga'naaiv. Huaav nyei janx naaiv. Biei dauh janx oc. Ninh ndoih aqv. Gaax ndeic gengh se maeqc jangv gorx. Norm ong-orn liuh. Naaiv mbuo maiv maengc ninh. Ninh nyei hnoi aqv. Nqoi daaih lov, zuov hoz daaih lov hnangv daaih lov naaiv. Zuov hoz ga'lutv hnangv daaih lov naaiv. Deix zueiv mbienv mbiauh loh, deix zueiv naaiv. Gorngv ga'laengh mbiauh nzueic haic nyei nor. Mbienv mbiauh loh. Haaix dauh duqv kungx zoux jangx gong taux teix mbienv mbiauh oc.